Céad míle foiilteróh a rií weisle bhfuil tamid ní déú churla Seoladh Oifigiúil simó lia nes be ceoltarí den Sky ar a gléir seo agus ina más be Sean Keane, Mary Bergen, Jackie Daly agus neart eile a lumann seo tá léiríar na sreiche níomh níhil. Cim deú? Intra fad go hat chalín. Bhui sin th buir ar fád an náirt na neaí? sé intra le was se go hálan na chláiricha sin a thuspáint dus na daoine atá insna chláirichaí a duine scéal hain a riine scéal chéin scéal persanta scéal a cheol agus a bheith measc slua a higann chuile nuán beagat as just a chlár aithní chuileganna sehan agus buoch a dí a heine ar cínlob so tá masúla dána se sin le fechan na níos lenan ar ecinn siú a chumá. Well, tá deanú go daithne cinse. Agus gapan tú ghil se tehaachta ceol tradiisianta a chuomhnú agus go mééis ar foiid san na cart leine mohan seo? Tá sé fír háach. Tá sé go hiintach gur chuirtíide cear a go muoín anine ó hosa mu dean na chláach se bblionn áhfuil sa dó. I gin sin scéalta chuideach san ceoltarí is fear dar a bhríomhgain ón chiad chlár ar rinne le Johnny O'Leary sa bblion áhfuil sa dó go dtíon srá seo agus muid a nach le Sean Keane agus Jackie Daly tá go scéalta rionsa ag cearcha hocht ceoltar agsúil. Agus an scéalta sin inis an go búan inste acasúd ina bhocail hain a measc a gáard a héin a glán hain a geoltar hain ina geantar hain agus tá sé sin fíorthach gur has tíidir an fótin agus gur thug siad an deis dúine na scéalta sin ancient agus an ceol sin a rint agus tásúlam go mbeidh de sin go leor alíon amachchan seo. Ínta agus cnurmhís a táisiad? Tá sé chéadchláir le Sean Keane go amach ar tíidir ag lehartir sin naide a dúna an Seoladh fiad go fera. Tá súl go mór leis agus tá deanú go bhíon loch fechanna ar fád agsúil gur míle maigad níomh agus in dhéanaachlum tá Matt Cranach agus Jackie Daly. Cim tú a bheith? Ar sa fád agus tú hain. Tá th buir ar fád gur míle maigad. So tá ceol sanil in de chláánsa agus tá clúgus céil buinte maitha acu. Cé ó fád a siar agus a héin in ceol de hasa? Well, nuair bhís im Laoch I fása níos bhí chun fidal agus an bosca ceol a haintigh maithir agus bhí ceol sa déige agus sin I fása níos agus hasníos ar an bhidal stochan nuair bhís a seach bliana dísnú mar sin agus haingach éine sa bhaile mo rathir agus betra fóragam agus hainme go léir chéile, so bhí ceolán I gcónaí. Ceol ólaise a go háirithe an fidal agus an fadóg stáin, fadóg mhór, piano agus an bosca cheol. Tá deanú go na hála síar fád luite agad in sin. Agus dog ceol deis duite casú le neart leachra eile? Ja, nuair bhís óg mar a dúas bhí ceolta bhaile agus bhí banna ceolagainn agus héimiis go réalta go ceann Turc áit a chur me aithne ar an Laoch seo I Nacilam, Jackie Daly, nuair bhís im Laoch agus aithne gom ar ó hin ile agus rinne blianta tá lán daoine búilte lum a lán léachra den ceol daoine nach bhfuil linge hiile mar Johnny O'Leary agus daoine nach iad ach tá nás ám bhfuil Jackie an sa an nocht agus beir go seanna místro éidir. Bit sin go hell in your father. Kish gum se ditche inishe Jackie. So how does it feel to have a program made about you? Just mighty altogether. I never had so much fun without laughing. Go hínta ar fád. Well, is mór an anar dúsa bheith sitse nace leis na leachra seo agus inis tá sé chun páirt nóá a haint dún. So, ceir de haine sibh dún? Sé mé dras polka I trí polka tá gist an chéad ceann tuachtar de £42 check an tarna ceann Pete Bradley's polka agus a trí ceann Eilidh Buckley's polka. Go hell in your fád. Tá sé gidí £42. It's pound check, yeah. Réileh.
Bhí sin go hell in ar fád thar se fan dástarm me geirí idios me chaiar an sin. Fierce rattling and nothing breaking. Well, a chuirde chur me tús le simolaí a tá seat i gcónaí ag léanaon lí agus bé fear a bhí ag sinnim lena chieftains ar fá chuige sa blion faoi chabhar sé sin Seán Keane agus dí sin sláin agus bannacht. Seoladh de Domhnaigh TG4.